Hello sopite, welcome back to Eimi Thusim. Tuni hin amasa langa ina nga jing u gamsunga thilsoh kidang lahkhom 12 channa chu vannoi muntina thilsoh kidang phabep kahin lakhom in, tuni hin ngaithei ding le vetthei dingin kahin sodoh kit in. Hijeh chun Eimi Thusim viewer hon abul a pat achaina chan hin ngaiya hin ve jou ding temna kahin nei e. Thumakai. Ichennau leiset a hin nitin in thilsoh kidang hi muntin in asoh jingin, ahin tulai hi atah le alhem kihal pol ahi phat hin hoiche atah hi a tahsan thei ham ti ahahsa tan. Hijeh hin thilsoh kidang hung soh jing jongle koiman donse in akinei tapon, angaidan in akila tan. Ahin thil hi moh soso lou, ajeh khat neiya soh ana hi nom jin. Hiche jeh chun tuchung jong hin vannoiya gamsunga thilsoh kidang phabep kahin lakhom in, hiche chu ipi jeh a soh a, ipi avetsah ham ti thu in ana kihoulim kit utin, viewer hon jong ipi namudoh uva, ipi ngaidan nanei uvem ti ho chu comment un lang ana kihoulim ute. Ahile tun ningkum a 2024 a ina seiman lou ho toh, tukum 2025 sunga January a kom March lha sung hoa thilsoh kidang lahkhom ho chu abanban in ana veu hite. Akhatna, nga kidang kimu. Achesa 2024 November 11 kum a chun hiche nga kidang tah hi ahung viral in, a video umdan hin Mizoram gam a nga kidang a oisung omthet ahile hing ngal kit nga kidang tah ana um in ahi. Ahin hiche video hi kahet khel lou le video lui peh ahitan, Mizo pao a narrate kibol hidingin katahsan e. Ahin hiche nga hi atahtah kimu ham ahilouleh semthu ham ti vang chu kahepoi. Nangin iti nagel am, nangaidan chu comment in hin sun tan. Muna, min lo hmu ve tawh em? Kei chu ka vawi khat hmuna, lo en ve chhin teh u, a mak ve tawp a nia he sangha hi. Anina, Sirava Meitei chapang khat in gao thusei. November 14, 2024 kum mama a chun, Siro Meitei ho gamsunga Meitei numei chapang khat chun gao thu ana seidan video ahung thangin, hiche chapang nu in aseina a Meitei te a Pathen uvin, kei jong kahung kipat ding ahitai. Kigo tuh mun, na Pathen u keiman gam kapeh ding u ahi tin ana phongdoh in, ahin Pathen venbitna jal in ima ina lo jou pouvin ahi. ꯃꯨꯟꯒꯗꯧꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯦꯀꯣ꯫ ꯁꯦꯔꯧ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦꯀꯣ꯫ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯛꯂꯦꯀꯣ꯫ ꯁꯣꯝ ꯇꯥꯡꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦꯀꯣ ꯃꯈꯣꯏ꯫ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯛꯍꯜꯂꯣ꯫ ꯂꯥꯡꯑꯣꯜ ꯍꯧꯔꯣ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯥꯐꯒꯗꯕ ꯁꯥꯔꯣ꯫ ꯂꯩꯔꯣ꯫ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯄꯥꯡꯂꯁꯦꯀꯣ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯤꯒꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯊꯧꯔꯥꯡꯂꯣꯀꯣ꯫ ꯊꯧꯔꯥꯡꯂꯣ, ꯊꯧꯔꯥꯡꯂꯣ, ꯊꯧꯔꯥꯡꯂꯣꯀꯣ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯐꯒꯗꯕ ꯇꯧꯔꯣ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯕꯨꯡ ꯅꯧꯄꯥ ꯀꯧꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯣ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯕ ꯆꯠꯂꯕꯁꯨ ꯅꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯪꯉꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯉꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯋꯥꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯥꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯎꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ, ꯏꯄꯥꯔꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯌꯦꯡꯉꯣ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯕꯁꯦ, ꯏꯄꯥꯔꯤ ꯑꯍꯟ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯄꯥꯡꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯍꯜꯂꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ꯫ ꯃꯃꯥ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯌꯦꯡꯉꯣ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯣ꯫ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯣꯅꯦ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯈꯟꯒꯅꯨꯀꯣ, ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯣꯏ꯫ ꯅꯃꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨꯗꯤ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯄꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ꯫ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯈꯨꯠꯇ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯕꯅꯦꯀꯣ꯫ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯆꯦꯠ ꯆꯦꯠꯂꯕꯅꯦꯀꯣ꯫ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯀꯅꯤ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣꯀꯣ, ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇ ꯊꯥꯍꯜꯂꯣꯀꯣ꯫ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯧꯔꯣꯅꯦ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯥꯟꯅ ꯈꯪꯁꯨ ꯈꯪꯂꯥ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯒꯗꯕ ꯂꯩ꯫ ꯏꯕꯣꯝ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯤꯒꯅꯤꯅꯦ, ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯉꯝꯃꯨꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ, ꯀꯕꯥꯌꯥꯁꯦ ꯁꯤꯇꯥ ꯄꯥꯡꯕ ꯆꯠꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯄꯥꯎꯗꯝꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣꯀꯣ꯫ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯗꯕꯗꯤ No. How? ꯋꯥꯅ ꯅꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯉꯥꯏꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯥꯎꯗ ꯑꯩ ꯈꯜꯂꯛꯀꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯉꯥꯏꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯦ꯫ ꯂꯥꯡꯑꯣꯜꯂꯗꯕꯅꯦ꯫ ꯂꯪꯇꯥꯏꯅꯔꯗꯕꯅꯦ꯫ ꯅꯃꯥꯏ ꯍꯥꯎ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯕꯅꯦ꯫ ꯅꯃꯥꯏ ꯍꯥꯎ ꯏꯕꯣꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯦꯀꯣ꯫ ꯀꯧꯔꯛꯂꯦ ꯅꯃꯥꯏ ꯍꯥꯎ, ꯅꯃꯥꯏ ꯍꯥꯎ, ꯅꯪ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯒꯦ, ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯒꯦ, ꯅꯕꯨꯡ ꯅꯧꯄꯥ ꯀꯧꯔꯛꯂꯣ꯫ ꯍꯥꯏ꯫ ꯁꯤꯗꯕ꯫ Athumna, China gam a mat phalou. Tukum 4th January 2025 chun China gam a hise natse COVID tobang HMPV ti chu Human Metapneumovirus ahung sohdoh kit in case 59 jen akimu, mi ni thi dan in thusoh kimun ahi. Gahet ding khat chu masanga COVID um lai chun China gam a confirm case chu 99321637 aumin 121,880 in thina anatoh in ahi. Chule hiche HMPV hi 2021 kum a Netherlands gam a kon Dutch researcher hon ahin kholdoh hin anat umdan hi buhse hung kivei tobang a khut, khosih, nahbin, lolpeh, chit, haikhop lou le tithah kiti ho hi hung um jin ahi. Tulai hin nat le sat jat jat tampi ahung umdoh in, hijeh hin English te thucheh in prevention is better than cure chu eiho ding ahi pen e. Alina, America gam a meipi. Tukum lhamasa lang January 7 nikho chun America dia Southern California mun a kidang tah in dap laitah chun mei akah in, in 18,000 akalhan, mi 30 lang pin thina atoh in, mi 200,000 lang in a in alou ana dalhan, genthei hesoh sangtah ana thoh uvin, vannoi a mi minthang celebrities tampi a in u ana kalhah in, lungdonna meipin ana bom uvin, Hollywood lhang jong ana kalha jouvin, gancha tampi jong ana kalih in, phat le thingphung songphung le gam phabep pi jong ana kajouvin ahi. Hiche thilsoh kidang chungchang thu ahin, mi atamjo adeh a Christian hon hiche meipi hi Pathen in nini masanga chu Beverly Hills, California mun a vannoi a film lampanga mitin in avet nom pen ho le American Television Production of 2024 ho award pehna ana man nauva Pathen in ataitom khah jeh uva, hichan gei hi Pathen in alhunsah dan in mi tampin asei un. Chukeu hilouvin, Who got shouted out the most? God, creator of the universe, zero mentions. No surprise in this godless town. June 26, 2015 kum a pat chun USA gam pumpi a pasal le pasal kichen, numei le numei kichen ho Supreme Court in phalpehna ma ahin nei kit in, ahile hiche ho themthem jeh a jong hi achung uva Pathen lunghanna lhung ahi den tin tahsan aumin ahi. Chubanin 10/12/2024 chun kidang tah in meibol lah a kon mei hung julha tabang gimnei tah khat chu helicopter pilot khat in Colorado, USA mun a vanleng a kon in ana kapdoh in ahi. Alangkhat a hibang dap laitah a gam mei kah in gam khotipi akah jou jeng khu igel le akidang lheh jengin, ahin in tampi akah jouvin, in khat le ni kidang tah in ana hoidoh kit in ahi. Hiche thilsoh ho a kon hin ivet le, boina meipin ichan sangin eiumkhum jongle Pathen a kisonga, kingama, Pathen mi chu sohcha ding ahi ti akimudoh in ahi. Ahile tun America te chunga hi Pathen lunghanna lhung ahi dem, ahilouleh vangsetna jeh ham, ahilouleh mihemte mitmo jeh a hichan gei hi soh ham, nagel dan hin comment tan. Angana, Saudi Arabia gam a twilet. Thilsoh kidang kit khat chu ahile, achesa January 2025 chun vutvai khu kitunna gamgo Neldi gam, Saudi Arabia gam a go aha juh val jeh in twi alen kit in, in le lou, nei le gou le lamlen a gari lhai tampi twi in ana suse in, ahin athi amang thu vang hi thusoh a kimu poi. Ahin, hiche a akidanna khat hi ahile, ibang gam go, nel di gam nga go hiti joh a twi alet jeng hi alamdang lheh jengin ahi. Agupna, Tibet gam a lingpi. Hiche keu hilouvin, kidang tah in, gamdap gam Tibet mun a achesa January 15, 2025 chun, lingpi magnitude 7.1 jen a hat in ling akihot in, mi 126 nailam abeiyin, mi 188 lang ana kisukha kit in ahi. Ahin hiti hin, muntin gamtin a thilsoh kidang dang asoh in, kah le hagilna jeng ahitan ahi. Asagina, ahnou kidang. Achesa January 5, 2025 chun, ahnou kidang tah khat, Kukiland gamsunga ahpi a kon ana keudoh in ahi. Hiche akidanna khat chu ahile, hiche ahnou hin keng li aneiyin, ahin alim vang chu ahnou chu ahi jenge. Hiche ahnou hi mihem banga apeng sol um banga khu akeu sol ham ahilouleh, ipi ti dan a keng li neiya keu ham? Nalunggel dan hin comment tan. Agetna, Motphung leng. Achesa lha masa lang January 16, 2025 chun Facebook a Motphung leng khat Meitei hon ahin tahdoh uvin, hiche hi ipi hita tin lungdong thim tah in ahin tahdoh lele uvin ahi. Ahin hiche video hi kavet chil le, atah ahilou semthu editing hitin katahsan e. Nangin ipi tin ngaidan nanei em? Nangaidan chu comment in hin sun tan. Akona, Kuki MLA ho doiya kilhim. Lha masa lang chun video khat Meitei te a konin ahung viral in, hiche video a chun Meitei esan hon Kuki MLA ho doiya abol u dan in aumin ahi. Ahin, hiche video hi atah ham ajo ham vang akichen pon. Ahin, namsung kivaipoh umdan, adeh a mipi le government kah a palai a pang MLA ho umdan vang hi ivet le, doi le aiya kilhim ngol tah a beh dan in aum tauvin ahi. Nangin iti nagel em, nalunggel dan hin comment tan. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯨꯀꯤꯒꯤ MLA 10ꯗꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯂꯝꯇꯥꯊꯥꯡꯗꯒꯤ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯉꯥꯡꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯈꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ Asomna, Houin Tinga ahcha khom. Lha masa March 6 ni chun, Chasar khopi Houin Ting vuk tah a kidang tah in ahchal khat alengdoh in, avum chung laitah chun akhong in ahi. Hiche akidanna khat hi ahile, ahchal hi ibang sanga khu iti lengdoh a, ipi jeh a atingvum laitah a khu khong jeng hitam? Chule ipi dinga khonna ding hijat lah chu houin laitah a khu alhen ham ti ho hi lungdon um tah ahi. Malai thu ga kisei le, pu le pa ten khosunga phat chang louva ahcha akhon le, khosunga kon aji neidoh ding ahilouleh aji nei ding aume ana ti jiuvin, ahpi akhon le jolgai aume ana tiuvin. Ahin hiche pen hi Houin Ting vum a ahchal hiti khon jeng hi ipi avetsah hidem? Nangin ipi ngaidan nanei em? Hin comment tan. 11na, government sepai hon atohgah u neban ta. Lha masa lang Saibol hihen March 12 ni a boina hijongle, Central Government sepai ho chaval jeh le numei thu umlouva asuhset uva, nute phabep pi asuhkhah na ban uva, sopi u le nao khat le ni in jong government sepai khut a lepna chan jeh uvin, chungmang Pathen in achung uva kotna ana pe in, toset nasatah khat ana toh un, mi thum jen ana thi uvin, 11 jen ana machang uvin ahi. 12na, ui le kel. Lha masa March 24 ni chun, kidang tah in uipi khat in kelcha nou khat anoi chepsah chu ahung viral in ahi. Gah het ding khat chu, masang peh a pat a uicha le kelcha akitomo dan le akimuda dan thusim a jong ana kisei jing hi ahina banin, mihem ho jong akitoh lou teng le paocham toh a ui le kel abang e ana kiti jin, ahin tun kidang tah in hiche uipi hin kelnou anoi achepsah in ahi. Ahile hiche hin ipi avetsah ahitadem? Ahilouleh Kukite Meitei te noiya ile um diu avetsah ham? Ahilouleh uipi aphat jeh a hi kelcha thu umlouva anoi tuiya avah hidem? Iti ngaidan nanei em? Hin comment tan. 13na, Myanmar lingpi. Tulha sung chun Myanmar Burma a magnitude 7.7 a hat in ling akihot in, in mun lou mun tampi asusen, mi 5330 val hinkho ana lem in, mi 7108 ana kitongkhan ahi. Anung thu kijah dan in, Burma gam a pa le pa, nu le nu kichen ho akiphal jeh le Burma government in mipite chunga asuhset jeh uva, achung uva ichan geiya hi vangsetna lhung ahi tin mi tampin asei ahi. Nangin ngaidan iti nanei em? Nalunggel dan chu hin comment tan. Asom le lina, Kukite le thilsoh kidang. Ahile sopite, tu chunga muntina thilsoh kidang ho hi ivetna ahile, Bible a nikho chai ni le thilsoh ding sign um kisei ho hi naosun nat banga ol ol a hung lhung pan dan in aumtan. Tekahnan, Matthew bung 24 chang 7 sunga akimu bangin, lenggam khat le lenggam khat ahilouleh nam khat le nam khat kidou ding kisei ho jong ivet le, Ukraine le Russia, Israel le Hamas, Burma civil war, Bangladesh war, Kuki le Meitei gal kiti ho hi thuphon guilhunna kipatna dan in aumtan. Natse lang kisei ho jong masanga Ebola, HIV AIDS, cancer le 2020 kuma Covid le tu chunga HMPV ho hung umdoh dan hi ivetna le aguilhunna khat dan in aum kit in ahi. Chubanin lingki ho jong tu chunga Tibet, Thailand le Burma ho a aumin mi tampi athin, in le lou tampi asuse kit in. Hiche themthem jong hi ivetna ahile, Bible a thuphon kisei ho ahung guilhunna hung kipatna hung hi khat le iti diu hitam? Hiche ho keu hilouvin Christian ho kitha kimat ti ho jong ichennau Indian sung jengin jong phabep pi um jingin, thuhil lhem kiti ho jong gamsunga tampi umdoh tan. Hiche ho hi ivet le ni nunung lama iumdan u hi akicheh tan, mutheina hung um pan tan. Hijeh hin Kukiten jong Pathen ibel uva, ama hatna songa hinkho iman pat u angaitan ahi. Thuchaina, masanga Pathen hat jal a namgal nasatnauva chung Pathen in eihin sathu jing un, athulang ahilouleh politics langa kigalna ihin pha tauvin. Hiche ho hin hoilai ihin lhut diu ham ti hetthei hi naipon. Het ding chu mihem hi thu le la a hing ihi jeh un, ipi hile thu a kipan ding, akah a chu gal um ding, thu mama a kichai kit ding ahin. Alangkhat a eihote hi thu le la lam sangin tha le jung langa inasat joh dan uvin aumin, alangkhat a genthei hahsate ihi jeh un, sum le pai imu u le ilungthim u akikhel jitan. Hijeh hin ichan ihin phah diu ham, itup idoi u chu ilhun diu hinam ti hi dipdap um jin. Alangkhat a mipi jong kilungtoh lou, eiho le eiho kikah a kitoh mo jing ihi kit u toh, kivaipoh dan hi alhasam jep dan in aumin. Hiche ho jeh hin mipite alungsung athangkham, lamkai kahi ti ho hi ihadem lheh jing uvin. Alangkhat a lamkai ding jong eihote lah a vaipoh jong hi iga ngaito le ahahsa lheh ding ahi kit in. Hiho jeh hin Kukiten lamkai dihtah kiti inei jou tapouvin, ahin nam ngailutna jal in khat le ni ahung kipedoh un, ihin kaihoi uvin, ichan hi ihin phah u ahitai. Ahin akadoh jousen lamkai ho tin idem un, ahinla ivet le lamkai umlou idem u chu ijabah kan ding ham, phatecha igeltoh chet le nuijat umtah te jong ihi kit uve. Athengtah in kisei le Kukite hin nam lamkai inei khapouvin ahi. Hiche Kukiten lamkai inei khapouve katina hi viewer hon nana hetthem lou maithei u hin, hin hilchen leng. Amasan Kuki mipiten itia nam lamkai le vaipo ding ilhendoh khau ham? Umkhalou ahi. Mipi lhendoh umlou, mimal hina, nampi ngailutna jal a kipedoh a mopang in ahiuvin. Chubana eihote lah a lamkai po hi ahahsatna kikah in mipite jong ajajan in ikikhen thang un, suhtoh ihahsa uvin ahi. Hijeh hin lamkai kahi ti hon asuhtoh jou louva mipite akikhen ding, nampi a dinga kipedoh ahi vang un, mipite kilungto lou toh tosotna beihel a ium jiji uvin, nam sung hi don ji talouvin, ama phatchom ding joh akiboipi loi jong aum jitan. Abangin insung genthei hahsat puma ama sum akipohdoh a nam natong hijeh un, government in sum a ahin lhep teng uleh ana kilah jong ana umda jilou ahi. Hijeh hin inam sung u hi ivet le organization, association le adang tampi aum vangin nampi lamkai a kongtol kahi ti aumpoi. Kah kisei sao be le KSO ho lah student organization ahitan, ITLF le CoTU ho hi tuchung boina a kona hung kisemdoh ahin, MLA ho lah mipi le government kikah a palai pang ahiuvin. Kuki Inpi Sadar Hills ho hi lah Sadar Hills sung bou hop kitna bana nampi lamkai ti thei ahi behseh kit pouvin. Kuki Inpi hi nampi lamkai ti thei pen chu ahiuvin, ahin amaho jong mipi lhendoh umlouna kah in Manipur sung bou ahop kit in ahi. Kukiten nampi lamkai le nampi kongtol dihtah inei lou dan u chu akimun ahi. Gahet thei din, masanga panin Kukite hin lamkai dihtah din taona ina mang uvin, Pathen he lamkai inei thei diuvin jong taona ina mang un, ahile Pu T Lunkim in Pathen thu toh kitoh in nampi na ahin tongin, America chanin Kukite genthei hahsatna chu ana polut in, ahin mipite maman hou le politics a bol akop me tin ina demlhu kit tauvin ahi. Chukeu chu hilouvin, Pu Nehlun le Pu Thangkholun jong ahung doh kit in, vangset umtah in namna atoh lai lhon in ahinkho ana bei kit tan ahi. Chubanin jong Pu Mang Haokip in human rights toh kitoh Kukite mukhu ding ana boipi kit in, ahin tun galmite khut a songkul atangin ahuhdoh ding ana um tapon ahi. Chule Pu PS in jong Kuki nampi thah tundoh kitna din muntin gamtin ana kholjin in, sopi u le nao tampi aga holdoh in, nam sunga boina tampi ana sutoh in, ahin mipite kilungto lou jeh in ana jou kit tapon ahi. Chuna banin tu chungin jong PS in gal akichai tai ana ti jeh in demna sangtah ana changin, ahin alangkhat a ivet le action ahilou le hem le thal a kigal a kidou chu athipbeh tan ahi. Tuhin ivet le Cold War ti ding ham ahilou le politics gal ahilou le thu a gal kibol ti ding ham hi ihin pha tauvin ahi. Alangkhat a hiche Meitei gal jong kichai lou lai in isopi u Kengni ho jong eiho demna dounan ahung kisa kit in ihin phin pan kit tauvin ahi. Ahin ipi chu hitale, eiho jong Christian khat ihi jeh uvin Pathen in kipulphu utin, ama hatna songin mano jing leu hen Pathen in alamdam eihin gonpeh diu ahi. Chule kaseidoh nom khat chu, Kukiten lamkai dinga taona iman uva, nam lamkai ding ithum uva, itao tao vang uva ahi, ihet diu khat chu, Jesu Christa hi eihuhhingpu diu keuseh hilouva, inam lamkai pau dinga jong hung ahi. Hijeh chun, believer hon hiche thilsoh kidang ho a kon hin ipi ijildoh thei uvem? Pathen in eikolnau ahi tia ilah diu ham, ahilouleh Pathen loupina kiphonna ham, ahilouleh ningnung lama um ngap hiu hitam? Ahikit louleh Pathen lunghanna kiphonna hitam? Ipi ti nagel a, iti ngaidan nanei em? Nalunggel chu hin comment tan. Chule achaina pentah kasei nom chu ahileh, believer hon lungset tah in comment ibol teng uleh, Pathen kiti thucheng iman uleh, lungset tah in capital in nakipatsah ute. Alangkhat a, ol le hou dangdang Pathen ahile vang chun, thuchom hin, eiho Pathen amin ihin comment teng uleh, lungset tah in capital letter in ana pan ute. Ajeh chu grammar langa isei leh, min hi proper noun khat ahi. Hiche proper noun adeh a min ho hi capital letter in kipatsah ute. Adehset a Pathen hi khatseh bou ahin, chule gin umtah le ja umtah ding dol ahijeh in, amin hi comment ibol teng uleh capital letter in ana kipatsah cheh ute. Hello sopite, hichan hin chai tau hitin, hiche thusoh kahin lahkhomna a eihin kithopi sopi Jessica Kuki chunga kipa thu kahin phongin, chule seikhel seival ana um khah leh ana kithemto utin, abul a pat achaina chan hin ve jouse chunga kipa thu kahin phonge. Ahile tuchung jong shout out khat kahin bol kit ding ahin, hiche channel hi ka upa ahin, ama hin thu phachom Pathen thu le Pathen la ho ahin upload ji ahin, hijeh chun sopi u le nao ten like, share le subscribe ana bolpeh utin ana tosot ute. Chule aban lang le Eimi Funny Video Compilation 12 ihin vetkhom kit diu ahijeh in, hiche channel jong like, share le subscribe bol pumin ana ngah jing ute.